Chasalo kaisa pandani bisingtwi Swnungnai Mothani Silver Jubilee Kam Jora Sari 2025 panda khlaijakha. Chati kwthar mwswngya asalni pandano chengsawi rwkha Bubagra Pradyot Kishore Debbarma. Pandao narwui wngwi manjakha Montri Shukla Charan Noatia, MLA Pramod Reangno khobwi tei kubun adongrok. Asalni panda khlaijakha Santir Bazar bwkhaksini salthang Monu Dokhol Singh Reang Para Sangrongma Mothao. Pandani puilani bwkhakno pandao manjaknai narwuairokno lamjak sogwi naharjakha studentrokni bwkhaktwi. Aboni yagulono asalni pandao kok sanani thangwi Bubagra Pradyot Kishore Debbarma sakha, Tripura hasteno wngnai drugs free hinwi. नशा मुक्त त्रिपुरा होगा। जिस दिन वो होगा, गरीबी हटेगा। जिस दिन वो होगा, तिपरासा ब्रू कम्युनिटी आगे बढ़ेगा। सो, लोग कुछ भी कुछ बोल दे, I will always be with you and I love you. I love you and I will always stand with you. And आज जो 25th silver jubilee है, I am very happy. बहुत लोगों को मैं फर्स्ट टाइम मिल रहा हूं और मुझे बहुत अच्छा लग रहा है। ये 25th anniversary, आप, you are old man now, Pramod, I am also old, लेकिन गोल्डन जुबली, हाँ, उस टाइम हम लोग 70 को क्रॉस कर देगा। और जब गोल्डन जुबली होगा, हम लोगों को अपना ब्रू कम्युनिटी को आगे देखना है, इससे 1000 टाइम आगे देखना है। ये मेरा सपना है। My dream is to see that my Reang Bru people come up in life, and it will happen. ये होगा, ये मेरा विश्वास है और आपके ऊपर विश्वास है, और इसके लिए मैं 100% एफर्ट भी दूंगा। Belai belai no hambai, khulumkha. Abo hai kheno pandao kok sanani thangwi Montri Shukla Charan Noatia Anti Drugs Awareness Program ni bagwi special budget naharjaknani kok sakha. Anti Drugs Awareness Program khlaithani o special budget nangnani. Karon abo chini society ni bisingo aswk khe kirima swngchar noiwi every society ni thani bo aswk khe habwi tongwi kha je chini new upcoming generation phainai rok, youth rok ni bisingo ba student rok ni bisingo drugs nalaiwi HIV, twmai hin aswk khe bangwi tongkha, HIV aswk khe bangwi tongkha. Aboni bagwi chini society belai kirima swngsa, abono chwng mwthaknani bagwi sudu government ni simi responsibility ya, ba aro achukjak chini dignitaries rok ni sudu bongni responsibility ya. Student organization rok norokni bo responsibility, kebo jodi nawi tongo ani friend ni bisingo, friend circle ni bisingo, obo hai samungo kebo engage wngwi tongkha hwnkhe, chwng borokno bahai khe counseling khlaiwi, better treatment khlaiwi, chwng bono kaham lamao kiphilwi tubui manai. Abono bo haino norok kaham initiative mananai, bwskango department, TRP and PTG department, norokni pisono ba norokni organization ni ukolog. Asalni pandao Bubagra Pradyot Kishore Debbarma, Montri Shukla Charan Noatia no karwibo manjakha MLA Pramod Reang, Bokapha Panchayat Samiti Chairman Krishna Reang, Bichondra Monu Zonal Chairman Narayan Reang, Gumoti Hangkhorni kwcham Education Director Jane Victor Reang, Student Organization ni Founder Tirthoram Reang akosong. Abo hai kheno manjakha kwbangma rwngsrwngnai tei rwngsrwngnai juksong. Santir Bazarni Simbikramni kokthum chini khorang.